PWD, Public Works Department along, ante Dokmoka Division along SDO nangmanlo. Neli konat penlo keman. Penang an akorte ingjir non ove mi atum ke neliphan nangchinidet tahai. Neli men ke arjulong tahailo, Bodon Tisso puke. Neli mahang kethek ladak kali ahoklo. Neli mahang kethek ke Sonitpur District, Misamari Kro arong. Sitame 1980 aningkan nelitum Karbi Anglong vanglo, Karbi Anglong mate ladak Tekelangjun ahavar si nangdolo. Neli lo kacharli Ramsing Tisso arong si LP school charlidun, Assamese medium. Aphi thu nangpass det neli dak Tekelangjun ME school si charlilo. Nelipi nelipo sarpi sarbura ke illiterate, lo thekthe, school dundepin, school dundepin pensi netum asomar aphan, netum korte bangthrok